Иаанагои? Абызшәа аҳәынҭқарратә комиссиа иалоу аӡәы дамыԥхьакәа, уара убра шәан, шәаб шәықәхтәуп ҳәа зегьы анызаргьы, хыриашашьас ирымоуи, цәажәашьас ирымоуи абри ашьҭахь? Нас ара сара зегь реиҳа сзызхәыцыз, Арвелод Кәыправ ари иахьакәӡами, иус акәӡами, са ишеилыскааз усоуп. Аха иахьа изигәаӷьи убри акьыԥхьла? Уаанӡа изимгәаӷьи абри, абрахь дара џьара идыршәуеит, убарҭ антәаз зегьы дара рхаан ус иҟан ҳәа. Убысҟан убри акьыԥхьла изимгәаӷьи? Изҭаз иахьа агәаҳәара, агәаӷь ишауаз баны. Дара ирҭаху аполитика амҩаԥгара Аԥсны ишауаз баны, идырны, убри ауп изыркьыԥхьыз. Сара уи иаҵкыс деиӷьны дысзыԥхьаӡом. Уигьы саԥхьо сыҟам, сымыԥхьацт, аха ианыз здыруан. Џьара ирџьашәагьы, аха абни иахьикьыԥхьҵәҟьаз ахы инапы аҵыхәа аҟынӡа изқәыӡбатәу иадгыланы Валера иҩтәу, ишьҭыхтәу, иӡыргатәу убарҭ дрыхцәажәала. Валера Бигәаиа ауп сызҿу. Убарҭ дрыхцәажәалааит, иӡыргатәқәоу ҳамоуп. Иӡыригааит Виталик Чамагәуа ишәҟәы. Ара ԥыҭк исзаԥхьахьеит. Уамашәа ахҭысқәагьы ануп, иара аибашьраан иугәалашәоз, еснагь Владислав дицын. Убыс еиԥш иҟоу ашәҟәқәа роуп иӡыргатәу, ицәыргатәу. Ихҭыҵыз афакт ахаҭа. Абриаҟара уаа уахәны изхароу аӡәгьы дыҟаӡамкәа. Изхароу аӡәгьы дыҟаӡам, иамхтәу аӡәгьы дыҟаӡам. Сара убра, абри аҩыза сыхьны сааҭк стәаӡом. Ари хьымӡӷуп. Шәгәалашәо, убысҟаноуп сара раԥхьаӡа абри ҳажәлар рус акы саналанагалаз, 16 шықәса схыҵуан, Бӷажәба убысҟан шәҟәык абри аԥсуа жәлақәа ирыдҳәаланы шәҟәык иҩын, егьи Аҟәа ианеиза. Убра брыкцәақәак, капеқәак сырҭан, исхашҭӡом, чак ҳзааг ҳәа, чак рзаазгеит, егьи уаҳа уа сырзыӡырҩуам. Абни ашәҟәы уа умаӡак ыҟаӡамызт, ара ажәақәа рышьаҭақәа хынтәаауагьы абри иахҟьазар ҟалап ҳәа. Абни ажәлар изнагеит ара. Иахьа Кәыправа дықәгыланы ҳара ҳшеишьцәаз, ҳшеишьцәоу, абри аҩыџьа алидерцәа са иахьыӡасырҳәаз, убарҭ роуп акәымзар, ҳара жәытә аахыс напеикәырша ҳаибабозаарын, ҳаишьцәазаап, шьак акәзаап иҳалоу. Абри аҩыза иҩуеит, акгьы ҟамлаӡеит ҳәа инаԥшы-ааԥшуеит џьоукы. Ушԥаҟаҵо убри ашьҭахь? Абри зымпыҵхьаз зегьы. Ауниверситет аа ракәӡам иҭзыжьыз. Раԥхьа кабинет министров ҳәа иҟоу иара акомиссиа аҟынтә знапы аҵаҩу, сан лаҳәшьаԥҳа лоуп. Знапы аҵаҩу раԥхьа днаргыланы шәҟәҭыжьырҭа. Мо иахьыхәтәы рызегьы аӡәгьы ихарам, аӡә дамхтәым, аӡә уара уоуп ҳәа иаҳәатәым. Ари сымыԥхьаӡеит. Уара дахьымыԥхьаз, ихымыԥхьаӡом иарыцҳара. Уара даҽа умаӡак анызар убра. Атомная бомба шыҟаҵатәу аҟаҵара ишаҿу, убригьы анызар, ҳара уаҵәы ақыдқәа ҳақәырхраны ҳазлаҟоу? Иаанаго иԥхамшьаӡакәа ишԥаҳҳәо, ҳамыԥхьаӡацт, уаанӡагьы иаԥхьаӡомызт. Ишԥа? Иара аԥсуа бызшәаҿы иареи ари ашәҟәи урыс бызшәала иҩу ирзеилоузеи? Узықәшәаз абри ҭумыжьыр ҟамло. Ҳара ҳаидеологиа акәзар ҳазшәо. Еидышәҳәалеи Галтәи апаспортқәа рыҭреи ари? Ари зегьы, нас ара иадуҳәалаша рацәоуп. Са иахьынӡаздыруа Красный Крест аан абра, уи изҳәамҭоу Зҟнытәи исаҳазгьы Хагәышев Алхас иҿала изиҳәаз исеиҳәон. Абарҭ анаркоманцәа рыхәшәтәырҭа абра Аԥсны аартра азыҳәан. Ахада дақәшаҳаҭымхаӡеит, ус иҳәеит, убри ааҳартыр иаҳа анаркоманцәа рацәаҩхоит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәаҿгьы убас иҟалеит. Ус анакәха, абарҭ ахәшәтәырҭақәагьы аҳаракыра ачымазцәақәа иаҳа имаҷхар ҟалап. Аха сара уи ҽакала исыдыскылт, уи иаанаго, нахьхьи ицаны рҽырхәшәтәлап ҳәа. Ус иаҿӡами иахьа? Урҭ ус иаҿызар, хәыҷра амҩақәа ааҳартхьазар рцара-аара, апаспортқәа рнапы иаҳаркхьазар, ари аҩыза ашәҟәы ҭҳажьуазар, иадгылан ирыҩуа астатиа дара ргазеҭ ианаҳҵозар, дара ргазеҭ, ҳәынҭқарра ргазеҭ ианаҳҵозар, ари ҳаидеологиа акәӡами? Абри зегь машәырны изыҟало, рхаҿы иааргааит, минуҭк иадамзаргьы, Владислав ихаан абри аҩыза зыҟаларызу?